Pamiarsa, agengnyané rasa bakti umat Hindu ring Bali sajeroning pamargin upacara yadnya mawali kabuktiang nglintangin gegiras, pasekian madasar manah suci ning nirmala, saha nénten wénten sistem urunan wajib. Kirang langkung 50 dadia sajebag Bali ngamargiang karya agung utamaning utama ring Pura Kawitan Pasek Gelgel, Griya Agung, Désa Aan, Banjar Rangkan, Klungkung. Dudonan upacara suci inucap kamargiang wusan puput mecekang wangunan sakral Gedong Kawitan ring pura irika. Galah inucap sapisanan dados galah pasikian pantaraning krama saking makudang-kudang wewidangan sane wau manggih pura kawitannyané ring genah punika. Edan sane kamargiang, upacara mamungkah, pangentek linggih, padudusan agung manawa ratna, saha taur balik sumpah Wraspati Kalpa Agung sane sampun kakawitin daweg tanggal 18 Maret warsa 2026, kadulurin antuk upacara mapiuning, nuasin karya, kantos mapapada alit nepet ring Rainan Kuningan. Ngranjing ring sasih Purnama Kasa, tanggal 29 Juni, kamargiang upacara tawur balik sumpah miwah Yamaraja. Upacara kapuput olih pitung diri sulinggih Ida Pandita Empu Pasek saking griya ring Bali, makadi Griya Aan, Griya Gede Pertiga, Griya Lembongan, Calo, Sala, Payangan, tur Griya Dangin Carik. Niki gerakan bersama. Jadi tiap dadia-dadia niki nyarengin karya niki. Karena napi, ring dadia-dadia niki tan prasida ngamargiang karya sapuniki. Oh, karena biaya besar. Sehingga dadia-dadia niki tedun malarapan peragan Betara Tirta, linggih niki, sepisan aturan bakti pangentek linggih menawa ratna. Punika, sehingga niki artinya kita melakukan upacara niki secara bersama-sama. Asapunika taler, nemonin rahina Sukra Umanis Ukir, panyiuan pangempon ngosekin margi nuju Segara Watu Klotok antuk ngamargiang melasti, akehnyané palinggihan polih pangawalan kepolisian saha jaga baya dulang mangap. Tios mamargi nuju Watu Klotok, rombongan taler tangkil ka Segara Gua Lawah antuk nunas tirta kamandalu sajeroning nyuciang pralingga Ida Betara. Wusan upacara melasti, samian pratima mawali kairing ka pura antuk ngamargiang upacara mamasar miwah mapapada agung. Silih tunggil edan sane utama tur langka, inggih punika kamargiang upacara nilepati ring rahina Redite Pon Medang Sia, tanggal 5 Juli, sane kapuput olih pitung diri sulinggih. Di Tuna Lingsir sampun sami polih galah puput ring karya puniki, aturang utama suksma. Nggih, nggih. Sareng titiang juga sebagai panitia aturang utama suksma ring sami semeton dadia-dadia sane sampun eling ring pamugeran Gedong Kawitan, suksma taler saking angga pemerintah sampun rauh munggah podium niki karya duene dari Bapak Bupati Klungkung, Bapak Wakil Bupati Bangli, semeton Pasek taler. Puncak karya agung kamargiang ring rahina Soma Wage Medang Sia, tanggal 7 Juli, sane kapuput 11 diri sulinggih, ring pamargin upacara mapedanan sane katurang olih silih tunggil pangempon saking dadia Pasek Angkal Nusa Penida, I Wayan Murka sareng istri. Pangusaha properti miwah panyebrangan boat puniki nglimbakang jinah saking panggungan cihna rasa angayu bagia sane kasanggra becik olih para pamedek. Wusan puncak karya kalanturang antuk bakti panganyar, nyenuk, nangun ayu, miwah makebat daun. Dudonan karya agung kasineb antuk upacara resi bojana saha pangentek karya olih Ida Pandita Empu Griya Aan, tanggal 17 Juli. Karya agung utamaning utama puniki dados kapurwan sapisanan tetamian sajeroning nyikiang para pratisentana pangempon ring galah pungkuran. Tim Liputan, Bali TV.